างจากเมืองไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ตอนนึงเดี๋ยวขอดูเวทีก่อนนะต้องลงไปเรื่อยๆก่อนคือข้างหน้าอันนี้เป็นโต๊ะกรรมการตรงนึงนะแล้วก็นั้นเป็นโต๊ะกรรมการตรงนึงนะใหญ่จริงไม่จกตาค่ะเขาบอกโอ้ยรถไปเที่ยวลังการไม่ได้ขี้เหร่สวยงาม Amanda Thailand West Thailand เดี๋ยวก่อนดูก่อน West Thailand ฮัลโหลให้เข้ามาเลยแล้วพี่ส่งเสียงหน่อยเร็วๆ West Thailand โอ้แต่ตรงนี้เต็มเลยนะครับพี่ตรงนี้ Thailand เต็มเลยขออนุญาตขึ้นไปแล้วก็ไม่สนแล้วก็หนึ่งนะนี่ตรงนี้ก็ห้ามเข้านะตรงนี้เป็นเหล่านี่อะไรอะสปอนเซอร์เหรอตรงนั้นนะนึกว่าที่นั่งของเราก็ต้องซูมเอาอีกแล้ว Thailand นี่อันนี้มานี่สิไปไหนล่ะมานี่เร็วเขาไม่ให้ลงค่ะเอาลงได้เก่งสวยหนึ่งโอลาโกมาสตาสเอาตัวไปก่อนนี่ดูเวทีนี่ฮะสวัสดีทุกคนนะครับอุ้ย 9,000 คนมาดูดีจังเลยพิธีกรนั่งตรงนี้เวทีเป็นลูกกีตาร์ต้องดูจากข้างบนนะแบบนี้นี่เอาตัวกรรมการ1 2 3 4 5 6 7 8 Good evening, everyone, and welcome to the costume show. มาแล้ว Just a quick reminder: masks must be worn at all times. อุ้ยต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา We'll get started right on time. Thank you. U.S. Thailand dear from Philippines Rabia from Philippines look I have 10,000 people watching from Thailand Mabuhay Let's go, you sit close to me so we scream. Thailand and Philippines. อันนี้พาไปดูก่อนนะนี่นะครับเวทีจะมี security อยู่นะเขาไม่ให้ลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพวกบรรดาสปอนเซอร์นะครับผมนี่ตรงนี้ตื่นเต้นมากค่ะAmanda Shalisa of Thailand รวยป่ะพร้อมวันนี้พร้อมตะโกนให้กับชุดประกาศหรือยังพี่กิตช่วยถือท้องให้หน่อยเร็วๆถือท้องให้หน่อยไม่อันนี้เดี๋ยวเขาไปตัดเอาแต่ว่า Facebook ไม่เป็นไรMiss Universe 2020รวยมากอาร์ตี้มันพี่กิตตะลึงในความสวยของหนูใช่ไหมสวยไม่ไหวเลิศรู้สึกว่ากราฟิกมันปีของนัทเลยเนาะคล้ายปีนัทป่ะกราฟิกอ่ะนี่เดี๋ยวนะกาดเขาไม่ให้เราลงไปเดินเล่นตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ ND เดี๋ยวตอนนี้เราไม่รู้ว่าแม่ปุ้ยพี่นานั่งตรงไหนเห็นไหมตอนนี้เป็นแบบว่าอันนี้แบบซุปเปอร์ VIP กว่าเนี่ยฟอนโดไมค์ก็จกตาหนึ่งนั่งตรงนี้อลังมากนี่คือฮาร์ดล็อกไลฟ์เขาก็เรียกว่าอะไรนะทีละพร้อม Nick welcome to the 69 Miss Universe Competition National Costume Show brought to you by our official บลาคุณแม่ปุ้ยพี่นานั่งตรงนู้นเธอคนหนึ่งนะแม่ปุ้ยฉันเจอแม่ปุ้ยพี่นานั่งแล้วนี่นะแม่ปุ้ยพี่นานั่งตรงนี้นี่เซฮายครับผมแม่ปุ้ยพี่นานั่งตรงนี้นี่แม่ปุ้ยพี่นานั่งตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับแม่ปุ้ยพี่นา ND ทางฝั่งนู้นสวัสดีครับแม่ปุ้ยพี่นานี่เลิศไทยแลนด์เลิศ
วันนี้คนไทยมาเยอะนะครับผมเต็มเลยรอก่อนเพราะว่าอีก1 ชั่วโมงที่ไล่ดูบรรยากาศให้ดูก่อนแบตไม่หมดเลยเขาบอกยิงยาวนี่ข้างบนเป็นกล่องอุ๊ยอลังการร้านเจ็ดไม่ไหวมากแล้วเราก็มาถึงนะเธอเนาะชุดประจำชาติชุดประกัดแล้วเราก็มาถึงแล้วนี่กรุกกริกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงที่วางโทรศัพท์โทรหาน้องอาร์ตดีกว่าที่นั่งช่วงไหนบ้างนะเวทีคือใหญ่มากเขาถือว่าใหญ่นะมันยุงป้าคนนี้เดินถือว่าแบบใหญ่นะตัวหนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่าเขาซ้อมบ็อกกิ้งหรือเปล่าคือเขาปล่อยมาเลยคนหนึ่งแล้วก็เต็มที่ไปเลยตื่นเต้นป่ะไทยแลนด์ดีใจมาชุดจะได้ขึ้นเวทีมิสยูนิเวิร์สแล้วเลยลู่ไว้โอ้ยเวทีใหญ่อลังการสมไงเพราะว่าบางปีมิสยูนิเวิร์สจะจัดเข้าใจไหมแบบว่าพอฉากแบ็กกราวด์ข้างหลังแล้วมันจะแบบเอาแล้วเพราะบางทีฉากแบ็กกราวด์ข้างหลังไม่ลดไงแต่วันนี้ชุดประกาศของเราจะแบบฉากแบ็กกราวด์ข้างหลังจะลุยสวยทรงคุณค่าปรบมือครับพ่อแม่พี่น้องโอเคดูไปพร้อมกันนะน้องอาร์ตเนาะโอเคไม่กลัวน้องอาร์ตแล้วให้กำลังใจสู้ๆตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพลงคือมันมากเดี๋ยวพี่ขอเต้นก่อนแป๊บหนึ่งพี่ขอโยกก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยมีแดนเซอร์ด้วยอุ้ยเธอน้องอาร์ตใส่ชุดประกาศด้วยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะนี่แดนเซอร์มาทำอะไรกันหาแป๊บหนึ่งนะอะไรคนเดียวนะคะเพราะว่าเป็นไม่ได้แป๊บนึงขอไข่ขอกันเลยแม่นกอยู่แล้วก็ที่อื่นกันกันมานี่เลยลูกสวัสดีค่ะเราใช้ไฟเองเลยนะคะเลิศสวัสดีค่ะแม่นกน้องพีทแล้วก็อาร์ตนะคะวันนี้ตัวเป็นอะไรวันนี้ลูกว่ามาหนูอยากเป็นว่ามาลูกอะไรอ่ะกล้วยอ้ายเหรอแต่ว่าใช่เพราะว่าอันนั้นปลาบูอยู่ไหนอันนั้นประกาศเป็นนี่ปลาบูไม่ความสวยได้ไหมถามหน่อยความสวยได้ถามหน่อยรวยทุกคนนะคะวันนี้คนไทยคนอื่นเขาตะลึงคนไทยมากเลยนะวันนี้อยู่น้องอาร์ตเป็นการแรงมากเลยค่ะวันนี้ลูกเป็นชาติเดียวมีตุ้งมาแล้วอันนี้ที่หน้าใครคะดิฉันก่อนนั่งกับพี่เบลนะพี่ตาแต่ว่าพี่เบลมาพรุ่งนี้โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ VIP มาพรุ่งนี้นะคะ2 ท่านนะคะลูกนะคะวันนี้อาร์ตมาคนเดียวก่อนเมื่อกี้เห็นวันนี้คนไทยตะลึงคนอื่นตะลึงคนไทยมากโอ้ยเยอะมากคนไทยเหมือนมงแล้วนะว่าไหมว่าไหมเอาชุดประจำชาติด้วยแล้วก็มงด้วยถูกต้องย้อนตีพี่ปุ๋ยเลยโอเคไหมโอเครอดแล้วเราเจอกันลูกโอเคค่ะหน้าไปต่อเดี๋ยวนี้ดูให้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนี่ไม่นกนู่นแม่ปุ้ยอยู่นู่นไปสั่งแม่ปุ้ยเร็วไปสั่งแม่ปุ้ยเร็วน้องที่ไม่อยากเดินเขาหาว่าแบบว่าให้คะแนนความสวยหน่อยค่ะสวยเปล่าฉันไปดีกว่าGood evening once again and welcome to the 69th annual Miss Universe Costume Experience. We're glad you're with us here at the Hard Rock Seminole. Just a quick reminder, masks must be worn at all times. Cover your nose and mouth. This protects you, it protects us, and it protects our นี่คุณลุงช่างกล้องช่างไฟช่างเสียงเพราะๆของ MU เพลงปังๆอยู่ตรงนี้นี่เองฉันชอบอะไรตรงนี้ฉันชอบช่างเสียงเราไม่ได้ตาฝาดค่ะคุณปุ้ยคะอันนี้ดีแล้วครับอันนี้คือชุดจับค่ะไม่อีกทีนึงก็คือเขาคงตัวว่าเราเชื้อโรคมาเผยแพร่ไม่มันดูเกินไปไหมยังคุยกันเลยว่าอุ้ยเพิ่งเห็นเลยแต่เขาจัดที่ดีเขาจัดที่นั่งตรงกลางเลยนะคะแต่ว่ามันโดนนี่เพิ่งเห็นว่าเขาบล็อกเอาไว้แล้วให้พี่นั่งไม่ปุ้ยนะไม่มีเลยเพิ่งเห็นไม่สังเกตสายเขาแบบว่าข้างหลังก็ไม่มีเลยนี่เราชุดประจำชาติเราชุดประจำเอ็กซ์คิวทีฟป่ะเอ็กซ์คลูซีฟ1
นี่ถ่ายรูปคู่พี่น้าพี่ปุ้ยหน่อยลูกอ้าว1 2 3อาร์ตเข้าไปลูกอาร์ตเข้าไปอาร์ตเข้าไปลูกเข้าไปสวยคุณแม่สวยไหม สวยมาก มาลูกตามสุดจริง ไทยแลนด์แค่นี้ก็ดังราคาไทยแลนด์นั่งกันอยู่2 คนเนี่ยแต่เสียงไม่ต้องห่วงเลยไปครึ่งฮอลล์ รับรอง เฮ้ยทำไมมุมตรงนี้มันดีที่สุดเลยนะดูดิ ใช่มุมตรงนี้เห็นดีที่สุดเลย ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยแม่ปุ้ยดีมุมดีมาก ที่พี่น้านั่งขอบอกนะคะว่าคือไม่มีคนนั่ง ใช่เขาล็อกให้เฉพาะตรงนี้ทั้งแถวเลย ใช่เลยค่ะไทยแลนด์ only ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะคะไม่มีค่ะไม่มีคนได้นั่งเลย ไม่มีค่ะ โอ้ยจะเสียดายซีดนะอาร์ตเพราะว่าเวลาถ้าจัดอะไรพวกเนี้ยคนดูเยอะมันก็สนุกถูกไหมว่าเป็นคนสวยมากเลย ก็จะขอสัมภาษณ์ ถามจริงๆแม่ปุ้ยสวยจริงเหรอ สวยจริงนะปีนี้ เพราะฉะนั้น MUT แม่ปุ้ยไม่จัดแล้วให้หนูมาประกวด ฉันแต่งตั้งเลยแล้วกัน แต่งตั้งสวยแต่งตั้งสวยเมื่อกี้ มิสยูนิเวอร์สไทยแลนด์2021 อาร์ทีเป็นไง เขาล็อกให้พี่ปุ้ยเลยแล้วอย่าไปนู่น ไม่ข้างหลังคือมันล็อกหมดเลย ถูกต้องหนูเพิ่งสังเกตว่าเขาเอา ไม่มี สาย ใคร มาล็อก ไม่มีใครแล้วก็นั่งตรงกลางพอดีเลยก็โอเคเนาะ เมื่อกี้หนูสัมน้องอาร์ตดูอยู่แม่ปุ้ย เหรอน้องอาร์ตไหนอะ น้องอาร์ตจุประกัดเจ้าของจุป อ๋อ ระ น้อง กัด อาร์ตมาถึงแล้วเหรอ น้องเขาดูอยู่เขาดู อ๋อ อ เขา ยู่ อยู่เมืองไทยใช่ไหมไม่ได้มาใช่ไหม ก็ตื่นเต้นอยู่ ก็ ตื่นเต้น น้องอาร์ตขาวันนี้นะคะ มาถึง ปรา แล้ กาศ ว ของน้องอาร์ตเนี่ยพี่ปุ้ยก็ได้เดินทางพาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วก็ จักรวาล มาสู่จักรวาลแล้วมาอยู่ที่ฟลอริดาเรียบร้อยไมอามี่ฟลอริดาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาด้วยน้องอาร์ตเขาห่วงมาก เพราะว่าเขาประณีตมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยประกาศของเราไม่มีอะไรบุบสลายเลย ไม่เสียหายเลย ใช่อุปกรณ์เทคนิคต่างๆ ก็ยังคงแพรวๆบุ้งๆไม่มีอะไร รอดู เสียหาย อลังการแล้ว รอดูค่ะ เป็นโชคดีของน้องอาร์ตเพราะเขาจัดฉากอลังการมากข้างหลัง ใช่พี่ชอบมากเลยนั่งตรงนี้อาร์ต มากใช่มันเห็นมากดูดิ มันแบบเห็นหมดแบบวิว พี่น้า ดี เล่น มาก พี่น้ากำลังเป็นน้องอาร์ตเห็นน้องอาร์ตดูอยู่ สวัสดีน้องอาร์ต จบพี่น้าช้อนมากสวัสดีน้องอาร์ตจบมุมนี้มุมดีหนูไม่กลัวพี่เราคนมามากันใหม่ โอเคจ้า เดี๋ยวพอจบงานแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์พูดคุ นี่ ย แล้วก็ตะโกนดังๆหน่อยนะตอน โอ้แน่นอน ที่นั่งไหนที่นั่งไหน น้องหน้าสุดอยู่ซื้อต่อที่เดียว อ๋อโอเค พี่เดียวมาพี่เดียวนี่ตามมา We're just about 12 minutes from showtime. อุ้ยอีก12 นาทีเองเธอ The 69th Hello. annual Miss Universe Costume Experience. Just a quick reminder, mask on at all times. Mask on at all times, covering your nose and mouth. Taking care of you, us, and the อ๋อทำไมคนนี้ไลฟ์ได้ล่ะ just a few. Thanks to the Hard Rock Seminole for taking care of us. พูดเข้าใหม่เขาเดี๋ยวsorry wrong wayอีกเขาบอกว่าอีก12 นาทีนะอีก12 นาทีเหลือแค่อีก12 นาทีจะโชว์แล้วก็ทุกปีเวลาจัดเมการอบชุดประจำชาติก็จะบางๆเดี๋ยวเธอรอดูรอบ preliminary แล้วกันรอดูรอบ prelim จะเต็มจะแน่นเลยแหละเพราะว่าชุดประจำชาติเขาก็ขายประมาณหนึ่ง
ปอนเซอร์มุมดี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 มากเลยถือว่าดีมากเลยครับผมชอบดีมากดีมากดีมากเนี่ยมุมนี้ดีมาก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 เดี๋ยวเขาจะถ่ายทอดสดทาง YouTube ใช่ไหมครับเวลาเขาเปิดมาปุ๊บเดี๋ยวติ๊กปิดไลน์นะครับก็ไปดูที่ YouTube กันแล้วเดี๋ยวพอช่วงพักโฆษณาเขาเปิดใหม่เราได้ดูแบบว่าประเทศเป็นประเทศกันพูดไปเรื่อยนะยังไงคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้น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 ใช่ปีนี้จัดแยกปกติเราจัดรวมกันปีนี้จัดแยกอันนี้คุณชอนใช่ไหมฮะชอนคุณชอนแม่คลายคุณชอนโอ้ยหล่อจังคุณชอนค่ะ ใครไม่รู้จักคุณชอนเป็น Vice President ของ Miss Universe รอก่อน We're getting close to showtime, about 8 minutes till showtime. Just a quick reminder, masks must be worn at all times. Masks worn at all times, covering your nose and mouth. Thanks again to the Seminole Hard Rock Hotel and Casino for taking care of us this week. We'll get started in just a few. You can wave the flag, go crazy, cheer Oh, sure, of course, look. I have 10,000 people watching from Thailand. Yeah, whenever you're done with your live, you can do it right before the show starts. Okay, sure. Okay. นางบอกว่านางจะถ่ายรูปอาร์ตี้แล้วก็ไปลงไอ้นี่แล้วหนึ่งนะแล้วก็ขอถึงให้ด้วยนะ Rotating wings, this costume was inspired by the black swan, a native Australian bird. Weighing nearly 20 pounds, it features 105 feathers and took more than 100 hours to create. You're sure to grin watching wings that spin like Australia's. ว้าวอะไรใหญ่อลังการมากเลยโทโอ้ยประเทศอะไรฮะ Next we have the Bahamas. โอ้ยบาฮามาสเลย This costume is Lord, a Bahamas tribute Lord, to yeah, the lang kan country's mawid ho. environment. Whether you want to swim with the pigs, enjoy a deep water fishing trip, or flamingo watch, remember their slogan, Lord, Bahamas, Bahamas Lord we don't just Manta. fly here, we live here. She's soaring high, way up in the sky. It's Bahamas. บาฮามาสเลย Of waves from the crystal blue water that surrounds Aruba. The island's white sand beaches and clear water transmits peace, energy, and positivity. Just like this national costume, you're sure to spot her when she's covered in water. It's Aruba. Okay, give it up for Australia. โอ้ยไม่ยูนิเวิร์สทำเก๋นะเขาบอกว่าอ๋อคนต่อไปมายืนรอเลยจ้าเขาบอกมายืนรอเลยคนต่อไปมายืนรอเลยจ้าเขาบอก Argentina.
This contestant's costume represents the sports that unites her country, football. It was inspired by the Argentinian football team that won its second World Cup in 1986 and pays tribute to Diego Maradona. Crystal clear waters Barbados อลังการมากจ้า beaches. The crowns within reach when you're dressed like the beach. Barbados! โอ้เลิศ France, Belgium. เบลเยียมเลิศเบลเยียมเลิศ It's alright to be dressed like a light when you're the lead. 10,000 beads and sequins embroidered by hand. The hat was made with golden thread and 10-meter long handmade skirt is gold colors out of the reverence of the sun. Providing its fun to revere the sun, it's Bolivia! เลิศโบลิเวียเลิศมาก Josie, those are my exact dance moves. I want that. Coming up next, we have Brazil. This national costume was designed by the Brazilian stylist Michele X. The inspiration came from cotton production and the Brazilian textile industry as a whole. Brazil is the 5th leading producer of cotton in the world, so this เลิศ cotton บราซิลเลิศ is a light and noble fabric. เลิศบราซิลเลิศ You'll never feel rock when you're dressed like cotton. Brazil! โอ้บราซิลเลิศ British Virgin. Costume is in ancient. Up next, Cambodia. This unique ensemble is called God of Unity and represents solidarity, harmony, and peace. The style was conceptualized from the sculptures of Khmer ancient temples. You'll never cease to be at peace when you're Cambodia. This universe trivia. Did you know that only 3 countries have completed all 69 editions of this universe? Anybody know who they are? เลิศแคนโบเดียเลิศแคนโบเดียพรีเซนต์ดีมากเลยเลิศมากแคนโบเดียเลิศมาก Canada, France, and USA. ว้ายน่ากลัว This beautiful creation was inspired by Cameroon's national animal, the lion. The costume symbolizes the majestic love her country has for this mighty creature, and to reinforce her regal position as a force for good. เลิศแคนารูนเลิศมาก To look like a lion, Cameroon. Coming up next is Canada. ว้าว This Canadian superhero fights for racial equality with a raised fist representing the fight and a shield representing strength and resistance. The maple leaf and the red and white are Oh my dominant colors, God, just yes. like the country's flag. It's important to fight what you know is right, like Canada. เลิศ Give it up for Cayman Islands. โอ้ my god แคนาดาเลิศมาก The Cayman Islands are renowned for their beautiful beaches, where visitors and locals alike can submerge into crystal clear waters. The orange on this costume represents the sunset, and the blue wavy fabric represents the sea. We'd love to be lost at sea with Cayman Islands. สวยมากที่มาแล้วสวยมาก That would look fabulous on you. What's that? That would look fabulous on you. Thank you, I agree. Chile. The Pincoya is a goddess that
personalized fertility. with modern art elements. The irregular gold particles on the long skirt spread out from the middle, representing the worldview of the Chinese nation. Although we may be different, it's important to remain united. โอ้โหเสียงดังมากโคลอมเบีย Them with legacy of an ancient culture where women are always the protagonists. Unless you're a fool, you know. Yes, Colombia. Colombia. Colombia, yes. Here's a fun fact about Colombia. They're one of only 2 countries tied for the most national costume It's awards time to ever, with win 6, for the Colombia, the other being yes. Thailand. We know why. All right, give it up for Costa Rica. Yes. The dress theme here is covered by 350 die-cut flowers in the form of an orchid, because the purple orchid is Costa Rica's national flower. The body of this spectacular costume is covered in hand-painted 3D flowers and crystals. It probably took hours to cut all these flowers for Costa Rica. Up next, we have Croatia. This costume is inspired by the mirrors on a traditional gingerbread heart. It was once customary for the heart to be given to someone as a token of love. If their face appeared in the mirror, the couple was a match. You'll find affection if you see your reflection in Croatia. Up next we have Curacao. Yes, Curacao. May 2nd, 2020 marked the 50th anniversary of flight attendant Margaret Abraham's tragic passing. The Dutch Antillean government recently honored her by naming a plaza at the Curacao International Airport in her name. It's a touching goodbye to the Queen of the Sky, Curacao. Czech Republic. This costume represents a modern take on traditional Czech folklore, featuring pleated sleeves and a crown with handmade flowers and glass clothes. The crown's designer is a world-renowned, and her customers include Beyonce and Khloe Kardashian. Everyone's down for a celebrity crown like Czech Republic. Let's hear it for Denmark. This costume was inspired by the famous fairy tale The Little Mermaid by Danish author Hans Christian Andersen. The story followed the journey of a mermaid willing to give up her life in the sea to gain a human soul. Not being a fish was her greatest wish, Denmark. Let's keep it going for Dominican Republic. This national costume by Axel Thomas is inspired by the famous sunflower, Dominican Republic, and is one of the Guardian's greatest tourist attractions. The Girasol Towers all over flowers for Dominican Republic. Up next is God and Land Goddess. Made using stamping, laser cutting, and 3D printing, all materials used in this costume came from her country. And if you're looking for fun, go celebrate the sun like Ecuador. Up next, El Salvador. This costume was inspired by El Salvador's national flower, Flor de Izote, and is a reminder to take care of nature. The flower has medicinal value and showcases the richness of El Salvador's people. The special flowers have medicinal powers. El Salvador. Here
8 months to create, including all components and the code for the animated LED. Behold this queen with an LED screen fit with. Show is electric. Next, we have. Don't cut the short, Sophie. I like what I'm seeing here. Okay, let's let it go. Thank you, Finland. Up next, we have France. This look is entirely handmade, made by a young fashion designer from the Normandy region. It was inspired by a French icon, the Marie, who represents a strong woman. Just like the woman currently walking on stage. She's iconic and strong, like we knew all along. It's France! Here comes Ghana. The top part of this costume represents the golden. This costume here is inspired by 2 key elements. The national coat of arms, a symbol of dignity and sovereignty presented in the national flag, and the second is the citadel, a mountaintop fortress located on the northern coast of Haiti. The lotus. The duality symbolizes equality. To always stand tall, wanting equality for all, it's India. Okay, I like what's happening behind me. Let's make some noise for Indonesia. Native to Indonesia's Lesser Sunda Islands for millions of years, the Komodo dragon is referred to as the last link to prehistoric dinosaurs. This ode to the Komodo reminds us that Indonesia's rich heritage goes back to the prehistoric days. This reptile sure makes us smile. Indonesia. Yes, Indonesia Lord. Up next, we have Ireland. Irish fairies are magical creatures that keep a watchful eye over Ireland's landscape. They bring good luck to those that are kind to them. And just like this contestant, they are powerful and protective. If you're feeling stuck, just go get some luck from Ireland. All right, everyone, we're about halfway through the show. The Ligno Fati is indigenous to Jamaica and the country's national flower. It's the blossom of a very useful and versatile tree. Its gum was exported to Europe in the early 16th century and used to treat disease. It's pretty awesome to be dressed as this blossom like Jamaica. Costume is called Tokyo Olympic Karate. Japan was supposed to host the Olympics in 2020, but due to the pandemic, it was postponed. Karate was developed in Japan and will debut as an official Olympic sport later this year. The martial arts have captured our hearts thanks to Japan. Kazakhstan. Mauritius is known for its pristine lagoons and unique sea creatures. The children from the Champions Association created this look along with a headdress that represents the sun.
It sure looks fun to be the sea and the sun like Mauritius. Up next, we have Mexico. This hand-sewn costume represents a traditional Mexican crown that can be fabricated from cardboard, paper, or wood. As you see here, they are always made with vibrant, quaint, and striking colors. Something feels right about colors so bright. It's Mexico! Okay, up next, we have Myanmar. Believe it or not, this was not Myanmar's original national costume. That one was actually lost in shipping. So this beautiful replacement identifies the delicate weaving skills of her country's women and their strong spirit. Give it up for her. If your costume's lost in the mail, you still never fail. If you're Myanmar. Mountaineers is a tribute to mountaineers and the fearless Sherpa, guides of Nepal's magnificent Himalayas, home of a coveted destination for experienced climbers. It's about time for a climb with Nepal. Coming to the stage next, we have Netherlands. Hold on. Now we have Netherlands. Due to COVID-19, tourists were unable to visit Netherlands' beautiful country over the past year. So here's a look at what they've been missing. This costume represents a colorful, open-minded country where the foundation is freedom. Please tell us when we can travel again to Netherlands. Every girl and boy will experience this joy. Give it up for Norway. This look is inspired by Norwegian nature, based on how Norway stands out from most other countries, and symbolizes the freedom to be who you are. As you can see, it's great to be free, like Norway. Let's give it up for Panama. Behold this costume representing more than 500 years of legend, culture, and tradition. Panama is the place where the Americas converge, and the founding of Panama City in 1519 is the inspiration behind this design. Panama City is sure looking pretty. Thank you, Panama. Jasmine is the national flower of Paraguay. Its simple and admired beauty inspired the design of this costume. More than 1,000 pieces of silver and crystals make it shine, and the red crown is the color of the top of the country's flag. The silver pieces are tiny, but it makes her real shiny. Paraguay. Let's keep it going for Peru.
see a tribute to the Peru bicentennial that will be celebrated on July 28th. This costume was inspired by the Indian flamingo and Paraguay. The bird's red and white colors are often associated with the Peruvian flag. It's not a drag to be a bird and a flag. Like Peru! Okay, up next, Philippines. Oh, Philippines ยังไม่ไหวเลย The Philippines flag. The blue represents royalty. Red stands for the courage and strength of an independent woman. And yellow, the color of the sun and stars, symbolizes hope and freedom to choose whoever you want to be. You'll get far being just who you are, like Philippines. Up next, we have Poland. This costume. This costume was inspired by iconic Puerto Rican astrologer Walter Mercado. The violet colors represents mystery. The gold constitutes creativity. The message is about love and acceptance of who we are regardless of our identity. No one's around, conditional love, just us, Puerto Rico. Yes! Puerto Rico! Okay, let's hear it for Romania. This national costume was inspired by the Romanian fairy tale that tells the story of nature and rebirth. When the large cake falls, it reveals a special surprise. You won't believe your eyes when you see this surprise. It's Romania. And they are very proud to be Asian. It sure would be great to stop Asian hate in Singapore. Up next, Slovak Republic. The sweet-smelling costume is made from roses. And roses she walks and poses. It's Slovak Republic. Now it's going to be in your home country, South Africa. The fabric weaves on this glamorous gown have been printed with drawings by young South African children. The digitized artwork on this angelic silhouette tells the story of how the COVID-19 pandemic disrupted the lives of those children. The kids were feeling down, so they drew on this gown for South Africa. Costume is a fantasy based on the well-known painting Las Meninas by the Spanish painter Diego Velázquez. Painted in 1656, it shows the life of royalty in the Spanish Golden Age. This dress is made with embroidered tools, lace, and crystals. No painter would refuse having her as his muse. Give it up for Spain! Yeah, I think we got some fans in the house of Thailand. Not only is the Siamese tiny fish known for its vibrant array of colors, but also for its courageous nature. This national costume is particularly inspired by this unique fish and resembles the colors of the Thai national flag. Red, white, and blue. This fish likes to fight. It's Thailand. Up next, we have Ukraine. Here we have the Vitinaka soul costume. The
Sytananka is a version of paper cutting, a popular art form in the Ukraine. It is used to decorate the walls, windows, shelves, and tables. The white color of the costume symbolizes happiness and the pureness of the human soul. This costume is an ode to the swift-winged mockingbird, the official state bird of Mississippi, where Asia is from. The imagery of the flames inspires strength and unity, and it celebrates the importance of lifting your wings to feel liberated and free. Flaming wings are wonderful things for USA. It's been on that personal arena where you'll see lightning up to 300 times per year. Everyone likes when her lightning strikes, there is love. มาค่ะทุกคนนี่คือ Miss Universe รอบชุดประจำชาติไปต่อเดี๋ยวแม่ตี้จะพาไปนะคะทุกคนนั่งตรงไหนวะนั่งตรงไหนแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะนั่งตรงไหนนะคะไม่รู้นะคะ108เขาจะนั่งตรงไหนlevel up โทร lower level อยู่ไหนแป๊บนึงนะครับคุณแม่หาก่อนนะคะผู้ชายไม่เห็นผู้ชายมาหาผู้ชายมาช่วยก่อนแป๊บนึงนะครับหาผู้ชายมาช่วยก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอก่อน first floor level 1 huh okay hold on 1 second section 1 ดุเก่งสวัสดีครับทุกคนพาไปดูการประกวด Miss Universe รอบชุดประจำชาติปีนี้นะคะรวยค่ะรวยมากแล้วยังไงต่อคะเดี๋ยวก่อนไม่มีใครอยู่เลยงงตรงนี้ Do you know where do I go this one? Let's see, I'm not sure. 109, I think is 10. Oh no. They send me here. Okay, let me find you somebody. Just a moment. Babe, you see the man in his dark shirt and the lady in the white shirt? Okay. Other side, okay. 109 โอเค109ขอโทษค่ะแกว่งค่ะสวัสดี 6,000 คนนะคะที่มาชมอาร์ตี้นะคะนี่จะพาไปดูการประกวด Miss Universe รอบชุดประจำชาติ109 105 109โอเครู้เรื่องแล้ว109ขอบคุณหลายคนที่อุตส่าห์ชมนะคะก็สวยมากเลยพี่กบวินพี่กบวินใครครับผู้ชมค่ะแป๊บหนึ่งเวียนหัวอะไรแป๊บหนึ่งรอก่อนเดี๋ยวนั่งใกล้ๆเดี๋ยวได้ไปดูนะครับโอ109เจอแล้ว109โอ้ยข้างในใหญ่อลังการมากใหญ่กว่าลาสเวกัสอีกขอบอก
สวยไหมสวยไหมแต่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งกล้องคือแป๊บนึงดินี่ไงบอลออนไลน์เจอแล้วโอเคเดี๋ยวกลับกล้องแล้ว